Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Ñachu hamushan qhaqme. Chaqañ hamushan Pedro mamitay. Ya está, ya está, ya está, chiqa, allinmi, allinmi. Wakiykuchisun purisaq nishantaq hinallachu Mamitay. wakirinqa. Ya waway, kutiramunkiñachu, apu mañarqakamunkichu apumanta. Mikhuyurquyasaqña mamitay. Intipas hasta wach'arqampushan. Ari, yanqata Altotaña waway. mari. May, kunanqa tutamantaña yaqapas tawa horastaña. Hatariykun. Chikutintataq aysarikun. Chaqnana llamakunaq kanchanman haykuykun. Achka llamakunata hurqurqamun. Potosí llaqtaman purinqa nispa. Chaqnaykuyta tukurquspataq mari. Potosí llaqtaman puriyta qallaripunqa. Ichaqa ñawpaqpiqa paykunaqa wakiykuchikushkanku. Achka llamakunapi chaqnaykuspa. Q'ipikuna. Maytaq, Abiyukunata maytaq, cargachita pirquyasaqña. Maytaq, na kay tía waskhata. Maytaq Allinta purwawashkari mama purwawashka. Man, kay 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 hapi. Kaycha, allinta mat'ikuy wak'unta turay. Ibayuta Chaylla maskapakushan chaytawanqa purwarishunchis. Ya está. Kay. Mayta Nadio, rikuna. kay kay ch'arkitapis way Wak, apanki. may may may. Kay kay. Waqllama kay cargakunaqa waqlla waqllama ari. Waqman- Haywari may mayta karmuytawan cargachaykusaq ama q'ipillaw q'alan llaqa pasasaq rato. Alli allinta way sinchaykunki, allintapuni. Allintapun wataykun turay. Hina chaykunapaq halaqasunki. Ya. A ver, chay wak'unta hamay urpicha p'asllaña kashanki. Taqa, mat'ikuy. Hayt'achishawanki Taripachi, taripachi way, taripachi, taripachi. Ya está, ya está. Ya. Ya está paskaramuy. Q'ipi maytaq nari, mamantay maytaq nari, bandurreri. Maytaq, bandurrianta waway phaway. Aparqa. Ya. Qatimi, iskapanmantaq. Phawarikumanta. Pasanmantaq. Haqayla phawashan, haqayla. Ya, ya, ya. Ya. Pasankichu waway, sumaqllata waway Qanña, rinki. mamitay. Qan sumaqllata waway Qanña, rinki. mamitay, urpicha mamitanchistataq. Mamitanchistataq, ha? Waqachishan, qanña qhashanki uyatima. Mana, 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 mana puni waqatisaqchu mamanchistaqa. Pedro waway yaw, uyariway Pedro. Ima Pedro, ninki? Pedro uyariway waway. Aman chay español qarakuna waway nishuta k'aminakunkichu waway. Chay mana allinchu kanman. Chaymantapis ancha allincha kanman waway. Tataykimanta ima willakuyllatapis apamuwaq. Ya, mamitay. Ani, Mana nuqaña, nuqaña, mama imaynatachu niwanqaku chayman Ari. hina, kutiramusaq allinllan. ya waway. Ya, qankunaña. Yaw, chaymanta ninki yaw, qunqarqushanitaq. Pedro, Ima ninki? tataykita tupanki hina waway ninki. Pasaqtan mamayki llakikun, qamanta ninki, urpichapis llakikun. Pasaqtan llakikuyku ninki waway. Qunqarquwaqtaq. Riqsiytan munani tatayta hamuchunpunin. Ya, ya, chayachimuptiyqa riqsinki urpicha qan astawan mamitas llakichanki qanña kunaña. Ya, mama, ama Mayta, waqasankichu. yaw, Pedro. Ima- Maynintataq rishankiri? Chaqayla, chaqay chaqaniqta riwaqqa. Muñaninta waway riy, mayta chaqchaylarunta rishankiri. Mamitay, Diego, chukiwankaqmanraqmi chanay kashan, corregidor apachimurqan chayta, qumusaqraq, chiyninta chinkapis chayllantaña. Ah, ya, ya, ya. Ya, tupananchiskama. Ya, Qanña waway. ya, urpicha. Hay, turay. Ya, qharipushanki, mami, Manuelata. Ama mamitasman quyankichu. Chaytaraq nishawayn kanqa, latpuni. Chikataq waq maqt'akunawan chay likrishanman. Pedroqa may karutaña purirquspataq mari. Phichqa llamakuna qatirispa puriyta qallarin. Llama, llama, llama. ¡Jaba! Caramba, kay caballo. Hampurisaq, don Diego. Señorita Manuela. Alquta hapiwam, hampurisaq. Chay Manuela, chay pay Payllataq lluqsimullantaq. Imananpunitaq? Maypipis paywan kamalla tupani, maypipis payllata rikuni. Pedro! Manuela, sapa Imanantaq, p'unchay Pedro? maqayqa sumaq. Maytataq chay llamakunawan purishanki? Manuela, Ay, Manuela, Potositan purishani. Ah. Chaqay Potosí chiqastan purishani. Waqarimuway tiwiki kasikita. ah, chikaqa waharamusaq. Diego Choquehuancaj asintanpi hatun wasikunami waqaycharqanku achka ch'arkikunata corregidorpaq. Ichaqa chhaqay paqarin Pedro Willkapasaqa chayaykushkan Diegoq wasinman. Diegoqa mikhuy wayk'una wasipi mikhuykushkan aycha thiqtita tunta phutiyuqtawan. Kay mikhuykuy turay. Ay, Dios solo pay panay. Pasaq munaypuni kay aychaq kashanqa. Wirapunitaq kasqaqa. Pedro chuna. A ver. Tío! Tío! Ima, Pedro, maskashasunki. ima ninki? Chay wayna, Pedro. Chay maskashasunki ari, tío. Imatataq munan chay qallamaqtari? Ya, Manuela. Tío. Wasiman waykuchimuy. Ya, tío. Waharamusaq chikaqa. Pedro! Pedro! Pasaykamuy, Pedro. Tío, waharamus. Imatas, imatas munan chay maqtari ya. Ima nispis kamushan kaykunata. Mana, ama, ama, Pedro. Tío, tío, rikumasun, ama. Ama, ari. Maypitaq chaykuna kashanku. Orqopu. Manachu usqhayta waykuykuchimuy tatin. Rikukushasun. Kay ukhuman. Ya, Manuela. Tío, Imata ruwashanki chay hawapi? manan imatapis, tío. Qanqa manan chay indiowanqa parlanaykichu. Ya. Ignacia, Imanan turay? paqarin pachan chay Manuelata apachisun muñana llaqtaman. Ari, Parlashallanqapunin sinuq chay qillamaqtawanqa. Manan parlananta munanichu. ari chay Uyarishankichu? Pedro, ari ari, ari chay Pedro, pasaqtapuni turiyan. Ya, paqarin tutamanta pacha. K'ami chay qhilla Pedrota. Manuela, ay, allin kashanki. Purishaykama. Hayk'aqpas maqarquchillasaqmi. Allin allintan suqarquchisaq chay maqtata. Ari, ama, Pedro. Yachallanqakuna. Pedro. Ari ari, aynata ruray. Turiyashanpuni Manuelata. Manapuni nuqaqa munanichu. Paywan rimanantaqa. Imapaqpis. K'ami allinta chay maqt'ata. Pedrowan Manuelawanqa wasi kanchapimi rimaykusharqanku asirikuspa asirikuspa khullarichinakuspa ay nisparaqmi Pedro, imaqta Potosita rinkiri? Maskhakuq. Mana Manuela, sinchi llakisqan kashani. Imamanta? Imanaqtinchus uq sumaq sipas mana munawanchu. Ay, Qhapariwan. pitaq chayri? Ah, bueno, Larrypi kashan. Ah, maypitaq tiyan? Tiyan wasipaq qayllanpi. Wasinri maypitaq? Wasipaq chimpallanpi tiyan. Kunitan kashan puka pulleraq. Ay, ama hinata Sumaq nichu. munay llikllachaq, ch'umpi llikllachaq. Ay, ama hina kaychu ari, Pedro. Imanantaq? Imanasunkitaq yaw? Imanaqtin? Imata nuqatachu nishawanki ima? Ah, qantapuni nishaykim. Hayk'aqqa Ah, mayachari Manuela. hina kanki. Wasiman waykuy usqhayta. Ay, Mamayki waqamushasunki. Ay, chay chay satanas tiwiki. rimashanki. qaña, Pedro, qaña. Tío, tío, waykumushan. Qañan purishanki chikataq waq waynakunawan. Mana, mana, mana. Purishawaq. Mana, Chikataq Manuela. rikuyki hina sunquypis uhina. Ay, tío, tío, hamushanña ya. Waq p'unchayña. Hasta manchakunki chay Ya, ya, tiwikita. Manuela. Pawallayña, suqasunki. Hamuy. Ah, Pedro, qanchu kanki. Ama María Purísima Wiraqocha digo. Imaqtaq hamushanki? Wiraqocha corregidormi niwan phaway Wiraqocha Diegomanta chaskimuy p'achakunata hinallataq imakunatacha apachiyta yachaqana Potosí chay minaman nispa. Chaypaqmi hamusani chaytas quwanki. Llamayuq kawalluqmi hamusani. Ah, ya, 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 ya. Chikaqa kay laruman pasaykamuy, Pedro. Dios sulpay Wiraqocha Diego. Ah, ichaqa apanaykin kashan iskay mulata, kinsa kawallutawan. Manan sinuqa allpawaqchu. Llamaykunapis wiraniraymi kashan. Churaykullashun waspis kargataqa. Hina chikaqa kanqa. Pedromanqa Diegoqa mulatawan caballokunata rikuchiskarqan. Don Diego, kutimunaykama, doña Ginasha. Kutimunaykama. ¡Hurra! ¡Hurra! Chau, Manuelita. Q'aya p'unchawchus, minchakunachus. Marq'ayñiyman urpaykamunqa Manuela. ¡Hurra! ¡Hurra! ¡Pananchis kama, Manuela! Manuelaqa mikhuy wayk'una wasipi sunqullanpi imaymanakunata yuyarishkarqan. Chayrayku kunitan pachu paqarin pachu pasapunki muñanita. Muñanita? Ari mana hayk'aq rikunkichu chay maqt'ata. Mana mamay, nuqaqa kaypi kayta munani. ¡Pananchis kama, Manuela! Chay Pedrowanqa manan rimawaqchu. Ima chay iñuma payqa riki? Nuqanchis mana? Mana mamay, mana mana, manan risaqchu nuqaqa. Manapuni kayllapipunin qhiparisaq. Imawan uywasunki? Paqarin pachu tiyuyki aparquchisunkikuna. Pedrowan imayna wiñasqanmanta, huch'uy kashaqtin imaymana waqach'asqanta. ¡Pananchis kama, Manuela! Manuela, chakisapa, quñaykita pichakuyaw, qampis, Pedrocha allqusinqa, qampis, allqumichiq, qam, asnumichiq. Haku, haku, Manuela, ima chaykunata qhawashanki? Rato, haku. Hanaq pacha yayanchis saminchasunki, Manuelacha. Ay, asichaywan haqay maqtachaqa warmi hina qhalikaw. Chaykunata yuyarispaqa sunqunmi nanarirqan Manuelamanqa. Imallapaqtaq payman nirqaniri? Ay, Pedropipuni hamut'ashani ari. Paymanpuni yuyarini. Hayk'aqcha qunqarisaq. Manachunan atiymanchu. Ay, ay, kay puñunaypi kanman kunititan. Chaytapuni munani. Ay, hayk'aqkamataq. Amaña, amaña waqasaqchu. Amaña aswanpis. Imaynacha Pedro kashan. Manuela, imata ruwashanki? Waj Imata warmitacha. kustishanki, imanashankita? Mamitay? Yuyayniykitaq chinkasunkiman. Imata chay maqt'api piensanki? Umay nanawan, mamitay. Umay nanashawan. Qasa unullatapis aparimuay. Imata chayta qunqanayki chay Pedro Vilcapasataqa? Mana, mamitay, manaña, amaña chaykunamanta. Rimayñachu, mamitay, amaña. Yuyayniyki ima chinkasunkiman. Imata chaykunata yuyanki? Ari, mamitay, manaña. Manañan chaykunamanta yuyashanichu. Manaña, mamitay. Kunan domingotach pusasayki tayta kuraman. Ya, mamitay. Cleto Vilcapasa hina achka qhichwakuna Potosí quri llank'ana t'uqupiqa llank'ashkarqanku ch'inlla. T'urupis t'urullaña. Llij! Uyanpis mana uyapichu. Cleto Vilcapasa hina achka qhichwakuna Potosí quri llank'ana t'uqupiqa ch'inlla llank'asharqanku. Hinallataq ñak'arirqanku. Manam imatapas nirqankuchu kapataskunamanqa imaynanawan nispapas. Mayninpi wasinkumanta yuyarirqanku. Hinaspa sapallankupi waqakurqanku. Chay t'uqukunalla yacharqan paykunaq llakikusqankumantaqa. Usqhayta lluqsiychis indiokuna, panaykichiskuna, mamaykichiskuna, hinallataq warmiykichiskuna chayarqamusqa qankunawan tupariq. Usqhayta lluqsiychis. Ah, ah, manachu lluqsiyta munankichis? Ojalá hamunman Usqhayta! Juanitay, Juanitay, churillaypis pillapis hamunman. Ya, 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 usqhayta, usqhayta lluqsiychis, usqhayta. Imatataq kaypi ruwashankichis? Ah, usqhayta, ah, usqhayta. Manachu icha tupayta munankichis warmiykichiskunawan? Ah? Tupamuyta munani, waway. Ya! Sapa p'unchaypis chawpi p'unchaylla qhuyaq punkunmanta lluqsiramuspataq mari warminkuna mikhunata apamuspa mikhurikurqanku. Chaymantaqa wajmanta kutiykapullarqankutaq. Chiripis kharkatispa, jarapis jarallaña. Wakinkunaqa puririytapis manaraqmi atirqankuchu. Hayk'aqchari manan kanchu hayk'aqcha Juanitay hamunqapas hamullanqapunacha qhawaykuriq ñuqata huk p'unchaypis manan kuna kanchu maytaq kanman pipis kanchu manam ñuqata qunqapuwankuchu mana may unayña mana Ñacha hamusankuna, ña hamusanna. Pipis kanchu mayqinpis kanchu. Tayta, tayta, Imachari? tayta Julián. Tayta, Panay. Julianta qhawa, rikupuwankichu Julianta? Rikuchkani haqaypin kashan. Julián. Hamusanna, hamusanna, chaqayta Julián hamusan. wawqiy. Qusayki hamusqa. Hamusanna. Waqasunki, hamuy. Hamusanna, hamusanna, amana. Llakikuychu, hamusanna. Turaykuna hamuychis hamuy kayman. Hamusan, hamusan. Chicharrón tuntawan apamuni q'uñisha qhawari mikhurikuychis. Hanka, hank'atapis qhawari aparqamuni, hank'atapis. Ari, mikhurikuychis, mikhurikuychis. Qharikunataqa Yaraqayku sawarqanku. Mamita allipuna apamun, pashaqka hina Kayta llank'aykshayku. waqaychakunkichis ari. Kay qoqaymita apamuni, qankunapaqpuni. Waqaychakusaqku hasta killa taripaqtapis. Tayta Cleto. Ima, imacha panay. Socavonpi allintapuni trabajankichis, cuidadollawanpas ari. Cuidakunkichis tatay, cuidakunkichis. Qharikunataqa kay kay minaqa mikhurparipunsis ninku. Kay p'unchaykunapi españolkunaqa kay minamanqa uj waynatas entregankus nispa ninku. Chinkapunpuni. Paykunaqa rimanku supaywan, supaywan. Chayqa ninku astawan miranqas mineralkunas nispa ninku. Chaypaqsi ruwanku. Chayta hinanpunin kanman. Huk wawqi masinchis waynupacha q'ahupacha chinkapunpuni. Allipuni panay sutiykipipuni mikhuykusaq kayta yusparasun. Chay hinapi pashaqta qasapis Pasapusaq, qasaykuwanchis. pasapusaq tatay. Qanlla. Julián. Tupananchiskama, Julián. Uj p'unchaykama. ¡Indiokuna! ¡Uyarichis! Visita tukurqukunña! ¿Eh? Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.